Ahoi inimesed! Rae Kultuurikeskuse taskuhäälingu stuudios on täna külas meil Jan Kaus. Tere Jan! Tervist! Eestis on 2025. aastal Eesti raamatu aasta. Võib-olla kõigepealt küsin su käest seda, mida see sinu jaoks üldse tähendab? Eesti raamatu aasta? No minu meelest liigitub see sümpaatsete fenomenide hulka. Et sellist asja tähistatakse ja et selle kaudu juhitakse ühes või teises vormis raamatutele siis tihedat keskendunud tähelepanu. Ja no muidugi loodetavasti või usutavasti siis juhitakse raamatute kaudu ka tähelepanu lugemise fenomenile, sellele kui oluline lugemine on, või siis käsitletakse, ütleme, kõiki lugemise psühholoogilisi ja sotsiaalseid nüansse. Ma kuidagi eile mõtlesin selle peale päris tõsiselt, et kui keegi küsiks mu käest, et mis on raamat objektina, siis ma oleks natuke kimbatuses. Ma võtsin vaatajale kaasa siia raamatu, see on Cellini Reis öö lõppu, et raamat on välja selline, et tal on kaaned, nagu et siis tal on sisukord, nagu et aga kui ma nüüd palusin natuke tehisarul kirjeldada ja tuua välja siis nagu selliseid filosoofe või semiootikuid, siis ta seal Roland Barthes tõi ja veel mõned, et kus siis tegelikult kuidagi raamatut kui sellist füüsilist objekti proovitakse määratleda, et see on, et mis raamat füüsilise objektina on? Mis ma küsin su käest sellise küsimus on see, et ma tean, see lihtsalt tunned väga igasuguste filosoofiate asjade vastu huvi, nagu et lihtsalt, et võib-olla sellepärast ma saangi su käest seda küsida. Mis on raamat füüsilise objektina? Mis teeb raamatust raamatu? Ja vaata, kui hakata otsima vastust küsimusele, mis on raamat füüsilise objektina, siis see vastus tundub ühtaegu ääretult kerge ja teiselt poolt lahendamatult keeruline. Ja ääretult kerge tundub ta seetõttu, et raamat, ütleme, füüsiliselt on ju väga kergesti haaratav objekt, et ta on, ütleme, lõviosa raamatuid on meist väiksemad. Nad on käepärased, nad mahuvad ilusasti pihku, mõni neist mahub ilusti taskusse. Ütleme, need füüsilised gabariidid on kergesti haaratavad. Aga mentaalse objektina on ju raamat ikkagi väga keeruline. Või isegi minu jaoks raamat liigitub selliste müstiliste objektide valda. Sest tõesti ta on, ütleme, väga haaratavate gabariitidega. Ütleme, raamatuid mahub väiksesse ruumi tihedalt kokku, aga samas kui avada üks raamat, avada kas või seesama Louis Ferdinand Cellini Reis öö lõppu, mis viib lugeja kõikvõimalikesse kohtadesse, sealhulgas näiteks Aafrika hullumeelsetesse öödesse, kus elevandi suurused konnad krooksuvad ja ma ei tea, hämariku valgus meenutab sellist hullumeelset tantsu. Siis sellise väga kontsentreeritud ja kitsastesse siis mõõtmetesse mahtuv objekt sisaldab mingit sellist seletamatut avarust. Et see avarus on siis kuidagi surutud nii-öelda kirjamärkidesse ja siis need kirjamärgid ise ju on jällegi, nad on väga tihedalt koos, nad ei nõua palju ruumi, aga siis, kui lugeja pilk neid tabab ja hakkab nende tagant siis tähendust otsima, siis see tähendus võib olla ääretult avariks, et tähendus võib viia meid siit väikesest ruumist kujuteldamatutesse kaugustesse, nii ajas kui ka ruumis. Nii et tähesõnaga see mingisugune tiheduse ja avaruse paradoks, mida raamat kehastub, on minu jaoks sellise ammendamatu köitvusega. Aga kui seal seda tihedust ja avarust ei ole? Et ühest küljest, et on ju väga palju raamatuid, nagu, et selles mõttes, et kus ei ole raamatut. Mida silmas pead? No on ju olemas mingi
kuidas öelda, nagu meelelahutuse, et selles mõttes, et mille puhul ta on lihtsalt kuidagi nagu raamatu vormis, aga et seal ei ole ei tihedust ega avarust. Et noh, väga hea, et sa need nagu mõisted sisse tood, need selle tiheduse, avaruse mõisted, et kui sa näiteks ütleme, noh, meelelahutus ju tegeleb sellega, et ta aitab sul seda aega, mis sul on nagu surnuks lüüa, lihtsustatult öeldes. Et kui ta teeb nagu seda sama, et selles mõttes, et siis ta on nagu, kuidas öelda, ta on nagu selle raamatu märk või, et noh, et ta on kuidagi raamatu, vaata toiduainetes on vaata, et mingi piimalaadne toode või noh, ütleme mingi siuke šokolaadilaadne toode või lihalaadne toode, nii et siis ta on nagu raamatulaadne nagu toode või olgu ma siis vähekene oma eelöeldut täpsustan, et tõesti, et ma ju ei rääkinud ainult ütleme aktuaalsusest, vaid ka siis potentsiaalist. Ütleme see, mida see avaruse ja tiheduse paradoks, mida ma kirjeldasin, siis ütleme Céline'i raamatu puhul, selle Reisöö lõpu puhul, eks see peab paika. Aga noh, üldjoontes on tegu ikkagi potentsiaaliga ja noh, loomulikult seda potentsiaali ju iga kord ei täideta. Ja noh, arvatavasti ma räägin ka ju, noh, iga konn krooksub oma mätta otsast. Et ma räägin ka ikkagi sellelt positsioonilt, mis on mulle oluline või ühesõnaga sellelt positsioonilt, mille kaudu ma otsin kontakte raamatutega. Ja mina ikkagi otsin raamatuid, mis mitte ei aita mul aega surnuks lüüa, vaid vastupidi, aitavad mul aega ellu äratada. Ühesõnaga, need on sellised raamatud, et sa kulutad nende lugemisele küll aega, aga nad kuidagi annavad selle kulutatud aja sulle mitmekordselt tagasi. Eks, ühesõnaga, nad kasvatavad seda elu mingisugust vertikaalset telge, ükskõik, noh, kuidas me seda nimetame, aga noh, mulle isegi tundub, et puhtalt füüsiliselt tegelikult hea raamatu lugemine või raamatu tähenduslik lugemine sisaldab mingisugust vertikaalsust. Et ütleme, pilk liigub mööda kirjaridasid, eks horisontaalselt, see kõik on väga lihtne, selline liikumine vasakult paremale, ülevalt alla, aga siis näiteks noh, Céline'i puhul on see väga kerge, et sa satud mingisugusele lausele, mis tõmbab sind justkui nagu enda sisse, või tõmbab selle lugeja pilgu kuhugi mujale. Et lugeja pilk kas peatub või võpatab või hakkab võbelema, liigub edasi ja jookseb hirmunult selle lause juurest edasi, aga siis miski sunnib sinna lause juurde tagasi minema. Ja siis avaneb see vertikaalne telg, et see pilk justkui liigub nähtamatult kuhugi sügavusse, mida eks ju siis ei tekita mitte niivõrd need kirjamärgid, vaid see kirjamärkide kombinatsioon. Céline'i puhul siis teatud maailmavaade, teatud stiil. Noh, Céline'i puhul mulle kohe meenus see, et ma olin nagu ma sain valgustus tuli sellest lausest, et üks idioot mõtlema hakkaks, selle jaoks peab temaga juhtuma asju ja julmi asju peab juhtuma. Ja järsku mõtlesin, et issand jumal, nüüd ma saan aru, miks mu elu on selline nagu ta on olnud. Et lihtsalt, et see on nagu väga hea võimalus olnud, et ma mingitest asjadest nagu hakkan mõtlema. Et sellepärast. Ja sellepärast ongi minuga juhtunud mingid asju ja võib-olla isegi nagu niimoodi kõrvalt vaadates julmi asju on juhtunud. Aga see on mulle kõik pikemas perspektiiviks nagu kasuks tulnud. Kui me räägime nagu Eesti raamatu aastast, siis mulle endale natukene tundus, et eelmine aasta oli kultuurilise rikkuse ja mitmekesisuse aasta ja ega ma nagu seda väga niimoodi üleüldises plaanis nagu ei märganud. Me ise Rae Kultuurikeskuses korraldasime mingeid erinevaid selliseid sündmusi, kus me siis pöörasime Eestis elavatele erinevate kultuuride ja rahvaste esindajatele tähelepanu. Aga see mõte on nagu see, et kui see Kultuuriministeeriumis kuidagi seda nagu mõeldakse, et siis mul jäi nagu see kuidagi see tunnetuslik pool, ma ei tea, kas see üldse vastab tõele, see võib ka olla minu nagu konstruktsioon siin ajus, et kuna nagu praegu on natukene keeruline aeg, siis me pöörame sellele tähelepanu.
Eesti raamatu aasta puhul oli natuke lihtsam see, seal seda vandenõuteooriat väga ei keeruta, üks kolonialistlik tekst kui ma oleksin nüüd sotsiaalse õigluse sõdalane, siis ma saaksin öelda, et selles mõttes, et kolonialistliku teksti fragmendid väidetavalt siis tõlgiti eesti keelde ja see vist on katekismus, nagu, et sellest. Ja mida ei ole siis muidugi füüsiliselt olemas, aga on olemas siis kuidagi mingid viited selle kohta, et ta on olemas olnud. Et see viidi minema ja põletati ära katoliiklaste poolt. aga kuidas see, kas see raamatuaasta võiks ka nagu kanda nagu selles mõttes mingit, kuidas öelda, sa kirjanikuna ju tead ju väga hästi, millised müügitiraažid. Ja sa kirjanikuna tead ju väga hästi, mis tegelikult üldse kogu raamatumaailmas nagu toimub, et kas me hakkame ka nagu sellest natukene nagu võib-olla niimoodi laiemalt nagu rääkima, et kui Eestis tunnustatud luuletaja läheb kuskile saatesse, ütleb, et ta müüs nagu 1000 raamatut luuleteost, et siis see on nii hästi nagu 1,3 miljonit inimest nagu 1000 raamatut on hästi. Ei ole ju. Jah, nii võib vastata. Ma arvan, et selline vastus ei ole ju, on igati legitiimne. Aga ma olen, ütleme, kultuuri mõju osas mõelnud väga palju sellele, et küsimus ei ole ainult siis mõõtmetes või arvudes või näiteks küsimus ei ole ainult selles, kui palju raamatuid ostetakse, kui palju neid loetakse, vaid enne kõike minu jaoks ikkagi selles, kes neid loevad ja kuidas neid loetakse. Et minust nagu raamatu lugemine kui selline iseenesest on väärtuslik, aga tal ei ole minu jaoks seda kandvat väärtust. Kandev väärtus on ikkagi teatud tähelepanelikkusega lugemine või teatud sellise fookusega lugemine. Ehk siis see küsimus, kuidas lugeda, on minu jaoks oluline, sest see tegelikult haakub hoopis laiema sotsiaalse küsimusega, eks, kuidas suhelda. Ja näiteks mulle tundub, et mida rohkem raamatuid lugeda, seda rohkem on ka võimalus mõelda suhtlemisviiside peale või seda rohkem võib inimene aru saada, millised viisid üldse suhtlemiseks eksisteerivad, kui palju on erinevaid võimalusi suhelda, kui palju on võimalusi ühte ja sama mõtet edastada, nii verbaalselt kui ka mitteverbaalselt. Kirjanduse puhul, eks ju, ennekõike verbaalselt. Et mulle tundub, et kirjanduse roll on oluline ka siis, kui seda näiteks loeb selle 1,3 miljoni inimese seas näiteks ainult 100 inimest, aga kui need 100 inimest liigituvad selliste kodanike hulka, kes ühiskonnaelus kaasa räägivad või ühiskonnaelu mõtestavad või seda isegi suunavad, siis ikkagi nende hääl ja kirjanduse hääl nende kaudu on väga oluline. Et minu jaoks on see küsimus ka oluline, et kes loevad ja kui palju loetakse. Seetõttu näiteks igasugused sellised, ütleme siis ka rahvusringhäälingust kanduvad signaalid näiteks mingite kultuurisaadete suunas, mille kohaselt siis kultuurisaateid ei vaadata piisavalt palju, ei kanna minu jaoks lõplikult välja, sellepärast et minu jaoks on oluline, kes neid vaatavad ja kuidas neid vaadatakse. Et minu jaoks on oluline, et eksisteeriks ka selliseid telesaate vorme, eks ju, mis mitte ei aita meelt lahutada, vaid ajendavad edasi mõtlema või kaasa mõtlema või vastu mõtlema, mida teeb ka ju hea kirjanduseks. Et mulle tundub näiteks, et ma olen seda enda jaoks edasi sõnastanud, et parimad raamatud jäävad alati pooleli. Parimad raamatud, nad ei paku sageli üldse lahendust, vaid nad püstitavad mingisuguse kandva, põletava, igavesti torkiva küsimuse või lausa sellise küsimuste puntra, mida siis mina oma elus pean kuidagi püüdma lahendada igapäevaselt, päevast päeva. Ja seetõttu aeg-ajalt ma lähen nende vastuse variantide otsimisel nende raamatute juurde tagasi. Et näiteks ka Reis öö lõppu liigitub selliste raamatute hulka, mida ma iial ei lõpeta, sest ma pidevalt lähen nende raamatute juurde tagasi, loen mingeid kirjakohti üle
ja naljakas on see, et mitmed lapsepõlves loetud raamatud, noh, mis liigituvad siis laste ja noortekirjanduse hulka, on mingis mõttes nagu noh, sisaldavad ülimalt tugevalt kandvaid eksistentsiaalseid küsimusi. Noh, näiteks Aino Perviku Arabella Mererõuli tütar, eks. Küsimus siis sellest isiklikust vastutusest ja mis asi siis headus iseenesest tähendab, eks. Ja noh, üleüldse ma arvan, et see on nüüd eraldi küsimus, aga ma arvan, et mina näiteks õppisin kirjanikuna karakteri loomet intuitiivselt aimamisi esmakordselt just Aino Perviku Arabella Mererõuli tütart lugedes. Ja seetõttu see raamat on minu jaoks kogu aeg avatud. Ta on kogu aeg just, kui vaatab minu poole ja tuletab ennast meelde. Või ma ise meeleldi lasen endal teda mulle meelde tuletada. Okei. Raamatu taga on tavaliselt nagu autor või inimene või? Et kas sul on see tunne, et mis see aasta nüüd, kui on Eesti Raamatu aasta 2025, jõuame ka selle autorini või me tegeleme ainult, ütleme, selle raamatuga? No jällegi, kuna ma ei kuulu ise Eesti Raamatu aasta korraldajate hulka, siis mul ei ole ülevaadet täpselt nende kavast, et nad on kutsunud mind erinevatel viisidel, eks ju, osalema. Aga noh, nii palju, kui ma olen tähele pannud, siis ega siis ilma autoriteta see raamatu aasta ei saa, et autorid ikkagi enamasti või suures osas kannavad neid raamatu aastaga seotud sõnumeid. Aga kui rääkida jälle sellest raamatu sellisest müstilisest olemisest, siis, ja ütleme siis minu kui lugeja suhtest raamatutega, siis mulle tundub, et kui vaadata üldse kõiki, eks ju, selliseid elutuid objekte maailmas, kõiki nii-öelda inimese loodud artefakte, siis mulle tundub, et raamatud on elusolenditele kõige lähemal. Eks? Et mitte ainult seetõttu, et nad on elusolendite poolt kirja pandud, vaid seetõttu just selle mingisuguse elusa suhte tõttu. Et kui minu pilk on korra juba raamatu siis lehekülje pinda tabanud ja seda pidi liikuma hakanud ja millelegi tähenduslikule sattunud, siis sageli kipub see suhe jääma minu elu lõpuni elavaks. Ja selles osas ei erine see näiteks, ma ei tea, sõprussuhetest või ükskõik missugustest lähedussuhetest. No vähemalt mina suhtun lähedussuhetesse umbes nii, et kui mul on olnud mõne inimesega lähedus, siis isegi kui seda lähedust enam ei eksisteeri, kui me oleme teineteisest lootusetult kaugenenud, siis ometi see suhe selle inimesega on elav ja raamatutega ma tunnen, tähenduslike raamatutega ma tunnen samasugust suhet, sellist jätkuvalt elavat suhet. Harari on kuidagi sellele hästi palju tähelepanu pööranud, on ju, et see lugu, et selles mõttes, et ja mis on nagu põnev, on ju, et raamatus on mingid lood, et ja inimesed tihtipeale siis lugedes neid lugusid või kuuldes neid lugusid, mida neile räägitakse, on ju, saavad nendest lugudest nagu laetud, on ju, et see, mis nüüd edasi saama hakkab, muidugi see see on kuidas läheb, on ju. Kuidas kunagi, jah, kuidas see kaart nagu lauale kukub, on ju. Et ja võib-olla see ongi nagu see, mis teda teeb nagu kuidagi selliseks elavaks objektiks, et on ju täitsa nagu huvitav mõelda, et mingid teatavad teosed ala seal mingi Meister ja Margarita ja siis, et kuidas sa võid nagu sinna sisse minna ja siis lõpuks isegi nagu seda 30. aastate nagu seda Moskva nagu hõngu tunda või, et selles mõttes, et või ütleme, et ma ei tea, et seal mõelda selle Raskolnikovi peale ja mõelda selle inimese, selle väriseva olendi peale või et see kuidagi nagu, et sa kannad seda kogu aeg endas nagu, et selles mõttes, ja sa võid alati nagu selle juurde tagasi tulla, et selles mõttes, et ja selle koha pealt on jah see põnev nagu, et selles mõttes, et näiteks mina ei ole kunagi Moskvas käinud, aga ma olen lugematult kordi istunud patriarhide tiikide ääres ja kuulanud, kuidas Voland seal
nende härrasmeestega vestleb. jah, just. Et aga... Rääkisin Manuel Kantiga. jah, just. Et aga mis suhe praegu üldse nagu näiteks Eestis? Tunned erinevaid kirjanikke, ilmselt suhtlete, kuulud kirjanike liitu, nagu üldse kirjanikul on suhe raamatuga, et kas raamat on tema jaoks kuidagi, kuidas öelda, aktuaalne või ta otsib mingeid muid vorme, kuidas siis jõuda inimeseni mingil muul kujul mingi raamatuna. Ma siin võib-olla lihtsustatud näide on see, et on olemas digiraamatud, on olemas audioraamatud. Näiteks ongi, et Jan, sul on päris hea hääl, on ju, et selles mõttes, et see küsimus ongi selles, et miks sa peaksid üldse raamatu kirjutama, et sa võiksid hästi rahulikult oma luuleteose sisse lugeda ja anda välja audioraamatu. Et see võib-olla on kõige mõistetavam näide. Muidugi selle audioraamatuga on mõned keerulised küsimused on ju, et kus ta siis jooksma hakkab ja nii edasi või et ta ei peagi olema ju plaadi peal on ju, et ta peaks olema lihtsalt mingi failina on ju, mida sa võid kuskilt alla laadida ja siis oma telefonis kuulata või mida iganes. Et kuidas sellel kirjanikul on selle raamatuga suhe? Ja ma ei teagi, kas sa nüüd avasid Külluse sarve või Pandora laeka. Ühesõnaga selle sinu repliigi käigus tekkis väga palju väga olulisi jutuotsi, millest ei oska kinni haarata, aga lihtsalt sinu juttu kuulates esimene mõte, mis mul tekkis, on seotud tegelikult sellise ütleme, õrna rõõmutundega, sest jällegi minu jaoks ei ole isegi oluline mitte ainult või ennekõike see, et loetakse või mida, et loetakse, vaid ikkagi ennekõike mida loetakse. Ja mulle tundub, et üks hirm või üks väide, mis ka kirjanikkonnas või üldse haritlaskonnas või ühiskonnas ringleb, on see, et noored ei loe enam või kui nad loevad, siis nad ei loe eesti keeles, vaid inglise keeles. Ja kui nad loevad eesti keeles, siis nad ei loe klassikalist kirjandust, et nad loevad tänapäeva autoreid, selliseid populaarseid põnevikke seiklusraamatute autoreid ja ütleme selliseid siis raamatuid, millest on tehtud ka sellised edukad ekraniseeringud, sellised laialt levinud kinoversioonid. Ja siis, kui sellisele väitele või hirmule leidub mõni selline alternatiiv või mingi vastuväide, siis ma kuidagi täiesti irratsionaalselt rõõmustan. Näiteks viimati toimus siis, kui mind paluti minna vaatama Sveta Grigorjeva tantsuetendust Gargantua. Ja ma mäletan, ma liikusin sinna Sakala 3 maja suunas ja tundsin sellist elevust. Ja hakkasin ühel hetkel mõtlema, et miks ma juba enne etendust elevust tunnen, et kas kuidagi Grigorjeva fenomen on hakanud kuidagi minu psühholoogiat mõjutama. Et kui kuulen Sveta Grigorjeva nime, siis kohe satun juba elevusse. Ja siis ma korraga sain aru, et asi pole mitte ainult või ennekõike Grigorjevas, vaid selles, et ta kasutab inspiratsioonimaterjalina François Rabelais, eks ju, Rabelais Gargantuad, ehk siis täiesti klassikalist kirjandust, prantsuse renessants kirjanduse suur teost, ja teeb seda veel läbi selle Mihhail Bahtini käsitluse. Bahtin on kirjutanud suurepäraseid esseesid, kus ta käsitleb siis François Rabelais loomingut sellise karnevali kirjanduse või groteskse realismi võtmes. Ja Sveta siis oma selles lavastuses just läheneb selle nurga alt materjalile. Ja siis minust tekkis selline irratsionaalne ja arvatavasti ka selline põhjendamatu lootus, et kõik ei ole veel hukas, sellepärast et üks selline praegu parasjagu väga aktuaalne noor vihane kunstnik, võtab ühe klassikalise materjali, et sellest ammutada. Ja selle etenduses konkreetselt tsiteeritakse Rabelais, et see lihtsalt teeb mulle head meelt, et on ka noori inimesi, kellel on ja noori ükskõik siis missuguseid inimesi, enamasti kirjandusinimesi, kellel on mingisugune suhe klassikalise kirjandusega või kes tunnevad, et see suhe on oluline või vajalik, et nad ei kirjuta vaakumis, eks? Vaid nad järgivad mingit traditsiooni, et nad võivad ükskõik
kuidas ennast selle traditsiooni suhtes positsioneerida, aga see traditsioon on olemas ja mõjutab neid tahes või tahtmata. Ja kui nad selle traditsiooni unustavad, kui nad seal traditsioonist ei ammuta, siis nad kaotavad ka iseenda jaoks midagi. Nii et see suhe traditsiooniga minu jaoks nagu kõige olulisem, eks ju, et me ei kaotaks ka suhet omaenda, eks ju, klassikalise kirjandusega. Et mul endal avanes võimalus Eesti Rahva Muuseum tellis mult näituse, mis paar nädalat tagasi ERMis avati ja see näitus põhineb siis Eesti pagulaskirjandusele. Loomulikult ma hakkasin siis, kui mul see ettepanek tehti, pagulaskirjandust eriti sellise suure hooga ja eriti suures mahus lugema. Ma olin üht-teist varem lugenud, aga selle lugemise käigus ma tegelikult avastasin, et milline rikkalik varasalv see tegelikult on. Et 1940-ndate, 1950-ndate ka veel hilisemate kümnendite, noh, kui mitte kõige parem osa, siis väga suur nagu oluline osa Eesti kirjandusest loodi siis paguluses. Ja et me oleme võib-olla noh, seda sellist laiapõhjalist sidet selle fenomeniga kaotamas. Et me teame Karl Ristikivi Hingetööd ja mõned teavad Arve Viirlaiu Ristideta haudu ja mõningad autorid veel, eks ju, sürrealistid armastavad Ilmar Laabanit, no täiesti õigusega, aga et see selline laiem pilt, et seal on niivõrd palju häid autorid, eks August Mälk, Asta Villman, Raimond Kolk, noh, nagu vanarahvas ütleb, you name it. Et selles mõttes minu jaoks see suhe klassikalise kirjandusega muutub üha rohkem oluliseks. Noh, ma ei tea, võib-olla see mingisugune kirjandusinimese vananemine. Ja ma sain aru, et ma vastasin nüüd mingisugusele imeväiksele osale sinu küsimusest, et sa võid uuesti küsimuse püstitada. Ma küsin vaheküsimusena seda, et mille järgi välis-Eesti autorid kõige rohkem õhkasid, et selles mõttes, et Ristikivi enam-vähem ma tean, sest ma tegelikult olen Ristikivi väga palju lugenud ja just seda ka perioodi, kõik neid tema triloogiaid ja asju, mis on ilmunud just väljaspool siis Eestit juba. Et ja need tema ajalooline romaan, filosoofiline on väga põnev minu jaoks, et aga ma arvan, et Ristikivi on ka üks paljustest põhjustest, mis minuks katoliklane sai muideks. Jaa, et selles mõttes, et ma arvan, et ta oli väga tugev mõjutaja. Aga mis teemad seal on? On seda kodumaa igatsust? Jaa, kahtlemata, ja seal korduvad mitmed leitmotiivid, et see kodumaa igatsus, seda sa juba mainisid, ja selle kodumaa igatsusega kaasneb ka teatud selline, kuidas ütelda siis, vastuolulisus, et see kodu Eesti on kättesaamatus kauguses ja siis see uus pind, millele püütakse oma elu rajada, et see ikkagi jääb võõraks, et see ei ole see kodumaa pind. Ja sellest tekib ka mingisugune väga kummaline ajatunnetus aeg-ajalt, et see kättesaamatu minevik nihkub üha kaugemale, aga mida kaugemale ta nihkub, seda rohkem ta hakkab olevikku varjutama või ühesõnaga olevikule mingisuguseid toone andma. Nii et ka see mineviku ihalus, mis olevikku mõjutab, on väga oluline teema, aga siis ka selline vajadus, ütleme seda Eesti rahvale omaks saanud ebaõigust mitte unustada, selline võitlusvaim, mida näiteks kannavad mõned Bernard Kangro romaanid ja nii edasi. Ja siis loomulikult ütleme see, et minu meelest need inimesed leidsid oma tõelise kodumaa keeles. Leidsid oma tõelise kodumaa selles eesti keeles. Eesti keel muutus neile selleks pinnaseks, millel nad said kindlalt seista. Ja ütleme, Ilmar Laaban tegi sellest tunnetusest minu arust nagu tõesti nagu suurepärase kunstivormi, et ta hakkas sellel keelel nagu tantsu lööma ja keel hakkas koos temaga nii-öelda vibreerima. Et jah, seal on mitmeid selliseid olulisi motiive, mis teosesse korduvad, aga siis on ka mingisuguseid selliseid raamatuid, mis on lihtsalt universaalses mõttes head teosed, mida on lihtsalt hea lugeda. Näiteks ma seal näitusel kasutan ühte sellist teost August Mälgu romaani Tee kaevule, mis on lihtsalt väga, väga hästi kirjutatud psühholoogilise realismi võtmes arenguromaan. Inimese igavesest enese leidmisest see, et me liigume painava aeglusega, aga järjekindlalt iseenda poole, aga me ei jõuagi kunagi pärale. Võib-olla
praegu, kus maailm on niimoodi valla ja meile tulevad siia Ukraina sõjapõgenikud ja eestlased on kõik väga mures selle pärast, noh, et mis nad siin kõik võivad korda saata ja mis võib kõik juhtuda, et oskad sa sealt väliseesti paguluskirjandust tuua mingi romaani või teose, kus siis nagu võib-olla ka käsitleti neid teemasid, et inimesed, kes on sunnitud anda oma kodumaalt lahkuma, nagu et samas, et ja nende ütleme siis sellised noh, motiivid kuidagi selles uues kohas siis leida nagu seda inimlikkust, on ju, et leida seda nagu mõistmist ja samas siis ütleme näiteks, kui on leitud see inimlikkus või mõistmine, et hoopis mingid uued probleemid, et sa lähed meie kogukonnast välja või et selles mõttes, et sa siin suhtled mingite rootslastega või sakslastega või et sa oled nagu reetur või et selles mõttes, et jah. Seda motiivi kohtab samuti, jah. Okay. Ja näiteks mulle sinu juttu kuulates meenus see Raimond Kolgi romaan Küla põleb kahest otsast, kus siis just peategelane on üks Eesti noormees, kes püüab siis Rootsi ellu sulanduda, et tal on rootslannast elukaaslane, kes veel unistab selle poisi uuest rootsipärasest nimest ja sõnaga. Siis toimub Stockholmis Eesti laulupidu, kuhu saabub ka siis selle poisi Eestisse jäänud noorpõlve armastatu ja siis kogu see nii-öelda õhuloss või kaardimaja, mida ta on püüdnud seal Rootsis ehitada kukub kokku. Ja taasõnaga see selline pidetuse tunne on küll ääretult oluline pagulaskirjanduses, aga sinu juttu kuulates mul tuli meelde näiteks, et üks minu enda jaoks kõige olulisemaid tundeid, mis mind seda näitust välja mõeldes ja kokku pannes valdas. Sõnaga, ma sain korraga aru, et kui õnnelik pean mina olema, et mul on kodumaa. Mul on lihtsalt selline lihtne asi nagu kindel pind jalg all. Ühesõnaga, kui jalg all on pind, mida ma saan pidada omaks. Ma saan oma samme sellel pinnal ise seada. Keegi ei tee mulle takistusi. No see on nüüd seda väga üldistavalt öeldud, eks ju, aga ühesõnaga ma saan oma samme seada koos oma lähedaste ja armsatega. Ühesõnaga ma ei pea kuhugi põgenema, ma ei pea midagi kartma, ma ei pea kusagil kohanema. Loomulikult ma pean kohanema, need kohanemised on sellised nagu ütleme, paguluskogemuse kõrval kõik need minu kohanemised on selline lapsemäng. Et nad on, kuidas ütelda, need on hallatavad probleemid. Ja ma mäletan, millist õnnetunnet ma tundsin, peaaegu sellist pealt pööritavat õnnetunnet ja samas selle õnnetundega kaasnes see kahjutunne, et me ei taju seda enesest mõistetavat õnne, sest me peame seda liiga enesest mõistetavaks. Ja siis ma vaatan seda sellist hädaldamist ja oma siis, eks ju, demokraatliku Eesti ühiskonna aluste mingisugust õõnestamist, mingisuguste isiklike vimmade tõttu või isiklike ilmajäämiste tõttu mingisuguseid selliseid jutte, et me elame ebademokraatlikus riigis ja elame ääretus suures ebaõigluses. Et aga me elame omas riigis, et tegelikult igal inimesel on võimalus panustada. On vabadus panustada. Näiteks see, mida sina siin, eks, Rae vallas teed, eks. Et see on ääretult oluline panus. Aga ütleme näiteks, et kui me oleksime pagulased, siis me peaks kõigepealt leidma koha, kus meile ei vaadataks viltu, kus me üldse leiaks tööd, eks. Et jah, seal oleks, ütleme, päris keeruline see, et kas sina saaksid olla kirjanik ja mina saaksin olla kultuurikorraldaja. Et seal võib-olla me peaksime olema mõlemad autoremondi luksepad, või koristama lihtsalt mingid hotelli. Ma ei saaks isegi autoremondi kakka, ma peaks lihtsalt seinu värvima. Ma ei tea isegi, kas sellega rahule jäädaks. Et selles mõttes, et nii, et ma olen sinuga selle koha pealt nagu nõus, et me saame asjadest alles siis aru, kui neid täiesti iseenesest mõistavad asju ei ole. Et selles mõttes, ma üks päev just tõin näite, et vaadake, kui seda sündmust enam ei toimu, et siis alguses midagi ei juhtugi, aga selles mõttes, et aga me hakkame aru saama või ütleme arutleda selle üle, kas seda teha või mitte teha, et selles mõttes, et alguses midagi ei juhtugi, aga kui üks päev ei ole teda, et selles mõttes, et siis on nagu umbes see sama, et sa lähed koju ja
ja sul ei ole sooja enam, et me oleme kuidagi iseenda jaoks need asjad kõik nii ära normaliseerinud nagu, et selles mõttes, et siis annab tunda nagu, et selles mõttes, et annab siin tunda, siis järgmine asi, ülejärgmine asi ja siis see muutubki nagu mingiks uueks normaalsuseks, on ju. Et kõigepealt sul ei ole sooja, siis sul ei ole süüa, siis sul ei ole vett, siis sa ei saa roojata kuskile, on ju, et selles mõttes, ja siis sa pead rääkima mingis teises keeles, on ju, et selles mõttes, et ja siis värvima seinu, on ju, et selles mõttes, et nii, et selle koha pealt on see nagu täiesti mõistetav. Teisest küljest ma olen nagu mõelnud selle peale, et inimesed on nagu rahulolematud mingite asjadega ja ma nagu mõistan neid või, et selles mõttes, et eks see maailm, kus me ju elame, ongi ju natukene praegu siuke, no see on see hiinlaste teema, on ju, et tahad kellelegi halba soovida, soovi seda, et ta elaks huvitaval ajal. Noh, me elame praegu väga huvitaval ajal, nagu et see, ja on ju selge see, et kui see huvitav aeg ja kõik need asjad kokku panna, et siis ütleme, see vaimne seadistus või ei ole ju kõige nagu positiivsem ja see on nüüd see koht, kus ma tõesti nagu hea meelega võtan mõne raamatu kätte ja proovin seda nagu lugeda või selles mõttes, et või proovin nagu mingite asjade üle nagu mõelda või et selles mõttes, et või jällegi, kus kirjandus on näiteks mind võib-olla mingi koha pealt ja see raamat väga aidanud, et ta üldse kultuur minu jaoks täidab kahte funktsiooni, et ta õpetab meie otsmikusagara abstraheerima nagu, et selles mõttes, et ja paneb olema empaatiline, et selles mõttes, et iga teos või iga heliteos või iga kunstiteos, millega ma kohtun, on ju, avab kõigepealt teise nagu, et ja siis ma pean sellega kuidagi nagu dialoogi astuma ja ta tegelikult nagu ka kuidagi lükkab tööle mu selle otsmikusagara, et ahaa, et noh, et näed, et see on see nüüd ja see tuleb sealt ja see tuleb sealt ja noh, nagu sa kirjeldasid seda Sveta Grigorjevi asja, on ju, et vot see on see teos, on ju, et see on, et ja nii edasi. Ma mõtlen, et ta vist Europeia sarjas ilmus, et ma vist olen isegi sirvinud seda, jah. Osaliselt. Jah, osaliselt, jah, et selles mõttes, et ja kuidagi et noh, see on nagu, et selles mõttes, et ja kui see nüüd ära võtta. Vabandust, ma lihtsalt ma arvan, Gargantua meeldiks sulle väga. Ma olen teda lugenud, ma arvan, et ma olen teda lugenud, aga ma ei suuda praegu meenutada, et selles mõttes, et lihtsalt, okay, ma jätan selle meelde, jah. Et selles mõttes, et aga et ongi, et ja kui mul nüüd seda ei ole nagu, et selles mõttes, et siis mul ongi nagu võib-olla mingi siuke noh, kuidas seal on, et sul on kogu aeg see ajukeemia korrast ära lõpuks, on ju, et selles mõttes, et siis oledki kuri nagu, et nii, et selle koha pealt ma nagu natukene saan aru, aga ma olen sinuga täiesti nõus, et pagulus on alati nagu lapsemäng, noh, ütleme, et kui ma nüüd läheks sinna vastaspoolele, siis ma võiksin öelda, et aga sisepagulus on ka tõsine asi nagu, et selles mõttes, et ja eks meil neid inimesi siin sisepaguluses on nagu, et selles mõttes. Jah, no see tegigi ka tegelikult paguluskogemusest ju erandlikku, et see oli peale sunnitud pagulus. Et mu enda jaoks, kui ma nende pagulaskirjanike teoseid lugesin, siis mul hakkas kangastuma pagulus kui selline hästi avar vangistus. See on selline nagu seinteta vangla, selline avar vangla, milles sa pead viibima. Aga ma korraks lihtsalt täpsustan, et ma ei kritiseeri rahulolematust. Et ma arvan, et näiteks rahulolematus on pigem positiivne asi minu jaoks, et rahulolematus kuulub demokraatia juurde. No mingites mõõdukates kogustes nagu, see rahulolematus peab olema nagu konstruktiivne, mitte destruktiivne. Just seda ma tahtsingi öelda, et küsimus on selles, kas rahulolematus on konstruktiivne või ei ole. Et kui rahulolematusega lihtsalt oma isiklikke afekte välja elatakse ja projitseeritakse need ühiskonnale ja leitakse, et ühiskonnas on kõik halvasti, siis minu jaoks see õõnestab tegelikult seda vabadust, mida me peaksime pigem hoidma. Ühesõnaga konstruktiivne kriitika oleks see, et noh, kas pakutaks mingisugune teistmoodi tegutsemisviis välja või algatatakse ise mingi teistmoodi tegutsemine. No minust jällegi, kui siin ei oleks minul võimalus siin näitust teha. No, väga lihtne selline põhjuse tagajärje seos. No ja kui siin ei oleks, on ju, siis ei oleks ka mul võimalus sind sinna näitusele kutsuda. Et noh, et see on ka nagu, et see on täitsa nagu ütleme siuke loogiline. Ehk siis peab tegema mingid asju, on ju, selle jaoks, et need asjad sünniks, on ju. Näitus on ka tegelikult
nüüd saladuse loor nüüd langeb nagu, et selles mõttes, et miks me tegelikult Jan Kausi siia kutsusime, on ju see, et Jan Kausil on Rae kunstiplatsis näitus Decorem ja ma siin saan öelda aitäh Eesti Kultuurkapital ja aitäh Saku õlletehas. Loomulikult kõige suurem tänu sulle, sest et isegi Kultuurkapital annaks raha ja Saku õlletehas annaks toote ja kui oleks Jan Kausi, siis siis ei oleks midagi teha. Kui loojat ei ole, siis ei ole ka loomingut. Esiteks, kas see Decorem näituse pealkiri on kuidagi seotud Juhan Liivi luuletusega, seal on, kus on see koht, et koorem on kerge kanda või raske kanda või ma tahtsin selle sõnaga koorem muidugi mängida, sellepärast et ma tundsin teatud sellist vaimset survet enne seda näitust, tundsin teatud koormat õlgadel. Aga siis ma sattusin Barcelonas sellise kunstniku nagu Antoni Tapiesi maja muuseumi. Ja siis, kui ma vaatasin tema neid pilte, mis on väga, väga vaba käega tehtud, nad jätavad sellise mulje, et nad on vaba käega tehtud, nad ammutavad ühe käega abstraktsionismist, teise käega, ma ei tea, One Mirolt. Ja ühesõnaga liiguvad nagu ühest žanrist või ühest voolust teise, siis seal tabas mind kuidagi selline vabanemine, et see koorem langes mu õlgadelt. Ma sain aru, et kunst on, ma olen tegelikult seda alati teadnud, aga sageli see kaob justkui nagu sealt mõistuse tasandilt minema, et ma hakkan nagu üle mõtlema või hakkan nagu mingeid probleeme juurde looma. Et kunst on selline suure vabaduse territoorium, et kui ma lihtsalt tahan joonistada, mulle meeldib joonistada, ma joonistan pidevalt, et siis ma lihtsalt pean joonistama ja kogu lugu, et ma ei tohi nagu seda kõike üle mõelda. Ja see koorem siis väljendus enne sellises nagu hirmus või et mu pildid on lihtsalt liiga dekoratiivsed või pelgalt dekoratiivsed. Ja sealt siis tuli see dekoori sõna, eks või dekoorumi sõna, et siis ma mängisin sellega kuidagi. Et mis siis? Ma lõpuks esitasin endale sellise lihtsa küsimuse, et mis siis? Mis siis sellest? Et üldiselt need pildid meenutavad väga palju selliseid joonistusi, mida ma sageli joonistan oma raamatutesse, kas siis pühenduse saateks või pühenduse asemel. Ja sageli need inimestele väga meeldivad ja siis ma mõtlesin, aga miks ma ei võiks samasugust stiili, mida ma olen ju nii palju harrastanud, nii palju harjutanud, viia siis lihtsalt kuidagi pildi tasandile, eks, et viia sealt sellise raamatu pühenduse tasandilt pildipinna tasandile, mis siis seal ühesõnaga ma avastasin, et mul ei ole tegelikult mingit probleemi, et ma olen selle probleemi nagu jälle välja mõelnud, mingisuguse kummalise takistusi iseenda jaoks, kuigi samas ma jällegi tunnistan, et neid takistusi aegalt on vaja enda jaoks välja mõelda, et muidu liiga mugav ei tohi ka ju olla, eks, et ikka tuleb seada oma püüdlusi, kui mitte kahtluse alla, siis nad kuidagi sellise ettevaatliku või tähelepaneliku pilguga läbi valgustada. Aga tead, see on selline kummaline tasakaalu harjutuseks, et ei tohi nagu muutuda liiga ettevaatlikuks ja ei tohi ka muutuda liiga uljaks, et selles suhtes ma olen täiesti nagu selline Aristotelese usku inimene, eks, et see kuldne kesktee või see vahepealsus, et see on kõige parem, eks, et pisut ettevaatlikkust, aga pisut ka uljust. Et need vormid on sellised küllaltki minimalistlikud, et sa sellist suurt vormi ka oled proovinud või? Olen ikka, jah. Olen ikka, aga harva ja suurem osa neist katsetustest jäävad tegelikult üsna kaugele ajas juba, tegelikult 1990. aastate lõppu. Kusjuures siis oli nii, et nii mõnigi mu sõber on mulle öelnud, et tema arvas, et toona paistis, et minust saabki kunstnik. Mäletan, et Mari Soobolev, Mari Kartau siis pidas Mustpeade majas galeriid ja tema näiteks kutsus mind lausa sinna isikunäitust tegema. Ja siis ma tegingi selliseid nagu ingliskeelseid iroonilisi plakateid vesivärvidega. Ja see näitus, mäletan, pälvis päris palju selliseid positiivset tagasisidet ja isegi mingisugusesse Eesti uuema kunstikäsitlusse ma jõudsin sedasi, kui
Transpopi esindav kunstnik, siis koos oli Jaak Visnap ja Kiva ja Jasper Soova ja teistega. Ja see oli siis see selline Mari Kartau kamp nii-öelda. Aga jah, ma ei tea, kuidagi ma sealt pudenesin välja või ma kogu aeg tundsin ennast asuvalt pigem selle kamba serval, et ühe jalaga sees, teisega väljas. Ja kuidagi siis, ma ei tea, saatus juhatas mind, ütleme siis kirjandusele lähemale. Ja ütleme võib-olla, kui vaadata sellise rangema klassikalisema pilguga, eks, siis mul võib-olla ka napib selliseid tehnilisi oskusi, eks. Et natuurist täiuslikku kätt ma joonistada ei oska. Aga jällegi. Tead, see on üks vananemise suuri vooruseid minu meelest, et vananedes sa hakkad üha rohkem käega lööma, et mis kõlbab ja mis see kõlbab. Et lihtsalt, kui tekib tunne, et ma tahan teha, siis ma teen ja kogu lugu. Saagu, mis saab. Et ma ei saa vähemalt endale seda ette heita, et ma ei proovinud. Ja mis sul nendest Transpopi teostest sa sai? Need on sul kuskil alles. Need on läinud kõige kaduva teed. Kui suures väga huvitav, mul on üks huvitav juhtum pisut. Ei ole, see on isegi sellest äkki Transpopi eelsest ajast, et 90. aastate esimesest poolest, siis ma maalisin selliseid abstraktseid pilte ja mõned neist on isegi näiteks minu vanade klassikaaslaste kodudel seintele nii. Ja mul oli siis ma õppisin siis toonases Tallinna pedagoogilises instituudis ja ma õppisin pedagoogikat ja pedagoogikamaja asus siis seal Viru väljakul, seal kus on see Metroplaza praegu. Ja siis ma oma grupiajaga Jaanik Aruga, kes ka maalis ja kellel oli palju selliseid maalikunstnikest sõpru, tema kuidagi mõjul ma hakkasingi suuri pilte maalima. Tegime seal kahekesi näituse seal majas pedagoogikosakonnas. Ja siis näitus sai läbi ja me asetasime need pildid kuhugi sinna hoovi peal asetsevasse väiksesse ruumi, et las nad olla seal, kuni me nad sealt ära viime. Aga sinna minust nii-öelda jäidki, ma unustasin need sinna ja siis kui oli seda maja hakati ümber ehitama, et seda hoovi pealset maja lammutama, pöörduti minu poole, et me leidsime siit teie pildid on ja et kas te tulete neile järele. Ja ma ütlesin, et teate, et las minna, et mõeldud tehtud ja siis nüüd mõned aastad tagasi mind kutsuti siis Tallinna Ülikooli pidama loengusarju. Sain isegi vastava stipendiumi Kultuurkapitalilt ja siis mulle isegi anti kabinet, mida ma jagasin siis, kui ma ei eksi, Luule Epneri ja Jaanus Vaiksooga. Ja kui ma esimest korda sinna kabinetti sisse läksin, see oli Silva majas siis esimene asi, mida ma seal seina peal nägin, oli üks minu noorpõlve maal. Ühesõnaga, toona ma siis isegi signeerisin oma maali nimega Jan Ferdinand Kaus. Üks mu klassivend pani mulle lisanime Ferdinand, mille ta võttis siis, eks ju, loomulikult Hašekilt. Ja siis seisan selle vaatan, et issand, et see on alles ja ma ei ole muidugi, eks ju, kaugeltki kõiki Tallinna Ülikooli ruume läbi käinud, et äkki kusagil ripub mõni minu noorpõlve teos veel. Okei, ma pean nüüd sinna sellesse ruumi minema, sa kuidagi intrigeerisid mind nagu, et see on see, et... Aga sulle vist abstraktne kunst ei meeldi, jah? Ma ei ole väga, jah, selline... See on selline abstraktne pastellimaal. Ma pean tunnistama seda, et ma ei saa sellest päris aru, nagu, et see jääb minu jaoks natukene kuidagi segaseks. No ma arvan, et eks abstraktsionism tegelikult viis ju mingisse äärmusse või mingisuguse loogilisse lõpetatusse selle, mida impressionism, eks ju, alustas väga teadlikult, eks. Et me ei kujuta mitte maailma, vaid me kujutame seda, kuidas me maailmast mõtleme või mida me maailma kohta... Tunded, jah. Tunneme. Ja ütleme, seal on ka väike selline vist trikk nagu, ja ma saan aru, et kui Kandinski ei oleks seda pilti nagu kuivama pand ja see värv ei oleks jooksma hakanud, siis ilmselt keegi oleks ikka jõudnud lõpuks selleni, aga ta jääb minu jaoks natukene jah, selliseks, ja ma võin siin öelda, et ma olen natuke liiga talupoeg selle jaoks, et kui mul oleks parem maitse, hea haridus, et selles mõttes, et siis võib-olla ma saaksin aru, aga kahjuks ma olen natuke liiga talupoeg. Et
ma saan aru, et see kunst on sinu jaoks hea flirt, et sa selles mõttes, et nagu naudid kogu seda protsessi, aga ma just kuidagi nagu, noh, me enam-vähem ju kujutame ette, et oma elusid on ju, et selles mõttes, et see kuulub tihtipeale, et meil on mingid argi toimetamised, et olme, et kas sa võtad endale kuidagi seda aega või see on lihtsalt niimoodi, et kuidas tuleb, siis teed või sa... Tead, mina vist olengi juhtinud oma elu mingisse sellisesse olekusse, et minu elus ei ole seda argielu ja siis vaba ja vastandustama. Et ma käsitlen kunsti mõlemana või siis üldse nad ei kuulu kummagi alla. Et noh, näiteks see on tekitanud ka minu lähedastes siis, kui ma seda elu nii-öelda elama hakkasin või kui ma sellise võimaluse olin endale tekitanud nagu pikemaks ajaks, siis see tekitas ka lähedastes selliseid kognitiivseid dissonantse, et minu töö seisnes selles, et ma lebasin diivanil ja lugesin raamatut, et sellest kusagil kas kirjutada või sellest kusagil rääkida või sellest kusagil sellest raamatust mingid lõike ette lugeda. Nii et selles mõttes ma olen sellises väga õnnelikus seisus enda jaoks, et minu jaoks sellel tööl ja siis puhkusel või vabal ajal ei ole enam erilist vahet. No näiteks ma teenin küll leiba TalTechis sellises portaalis nagu Trialoog, aga kuna ma olen Trialoogis, siis tegelema tekstide keele toimetamisega, mis mulle niikuinii meeldib. Mulle niikuinii meeldib muuta tekste paremaks. See on ikkagi väga kombatav töö. Vot see on, ütleme, keele toimetamine. Seda saab kõige rohkem võrrelda autoremondiga või kraavi kaevamisega, eks. Et sa teed midagi, mille tulemus on väga selgelt kombatav, eks. Et sa parandad auto ära, auto sõidab pärast seda. Ja ma teen lauseid paremaks. Need oleks parem lugeda. Ma leian sealt vead, parandan vead ära, ja ma muudan loo loetavamaks, mõnikord lausa loetavaks, et see on töö, mida ma niikuinii naudin ja seda parem ma saan selle eest, eks ju, siis ka veel tasu. Ja loomulikult siis näiteks mulle meeldib ka, ütleme, õppejõutöö, kuigi õppejõutööd ma teen üha vähem, et ainus koht, kus ma olen jäänud õpetama on lavakunsti kateeder, aga mulle meeldib seal õpetada just seetõttu, et mu vastas on motiveeritud, intelligentsed, tähelepanelikud noored on ju, kellega me koos käsitleme mingeid raamatuid, eks, võtame ette ühe raamatu, loeme selle läbi ja siis arutame. Ja sageli ma saan neilt väga huvitavaid mõtteid. Ja siis ma olengi mõelnud, et mõtle, milline õnnelik seis on. Et sa saad kokku intelligentsete inimestega, vahetad mõtted nendega raamatutest, mis sulle meeldivad ja siis sulle veel makstakse ka selle eest. Mis see viimane teos oli, mida Lavaka tudengitega siis arutasite? Italo Calvino Nähtamatud linnad. Ja enne seda muide Toomas Manni Surm Veneetsias. Ja Surm Veneetsias muide tekitas väga kirgliku vaidluse. Et oli täiesti kaks sellist üsna, ütleme siis vastandlikku arusaama Gustav von Aschenbachi ajenditest ja tegevusest. Ja kuna Mann minu meelest taotluslikult lõi sellise piiripealse olukorra või sellise piiripealse karakteri, siis minu meelest see reaktsioon oli üsna selline adekvaatne ja ülevaatlik. Ja minu rolliks siis jäigi nii-öelda vastaspooli üksteisele lähendada, ütelda, et mõlemad lugemisviisid on ühtaegu legitiimsed ja problemaatilised, et seda nagu tegelikult Toomas Mann ju saavutada tahtiski. Et mina ei ole ka leidnud sellele mingit paremat lahendust. Okei. Siis ma tean, et Arto Pajula teeb ka selliseid asju EPSi tudengitega, et on mingi raamat ja see tundub mulle kuidagi väga põnev. No minu meelest on see, mis see teine variant on, et ma annan neile, eks ju, ülevaate kirjanduse ajaloost, võib-olla mõni aastaarv jääb meelde, võib-olla mõni autor nimi jääb meelde, aga kui nad saavad konkreetse kogemuse Toomas Mannilt või Italo Calvinot või ma ei tea, Toomas Bernardilt või et siis, või ma ei tea, Virginia Woolfilt. Minu kursament Priit, keda ma siin ütlesin tervitan, nagu, et sa küsiks kohe, kui palju ainepunkte selle eest saab. See on vist, ma ei teagi seda, ma panen hindeid lihtsalt. Selles mõttes, et see ju, kas ta on mingi siukse laiema üks osa või on ta nagu... No ta ei ole põhiõppe, eks. Okei. Et jah, et ma kuidagi mõtlesin, et huvitav, et aga see on väga põnev, sest et
ma just alati olen vaadanud, siis kui neid Hardo asju, palju asju nagu vaatad nagu, et seda kuidagi räägib, kuidas ta EPS-is nagu seda teeb ja siis ma olen alati nagu heas mõttes nagu kade või vaatamata sellele, et ma 50 aastane oleks, ma istuks ka hea meelega seal ja noh, et arutleks selle, ma ei tea, siis mingi Orwelli, ma ei tea, 1984 või siis Aldous Huxley mõne teose või siis selle sama Toomas Mann Võlumägi, on ju, et mida nad seal lugesid, et see, mis ma saan aru, ka Hardo silmi avas kõvasti, muide, ja ma lugesingi neile Katkendid Võlumäest ette, kui Surma Veneetsias käsitlesime, sest Võlumägi on ka minu jaoks üks väga oluline teos, no ma arvan, et on seal minu top 10 kindlasti. Ja üldse Toomas Mann tervikuna. Siinkohal ma pean tunnistama, et ma ei ole seda isegi avanud, aga ta on mul plaanis. See on üks väga oluline tegelane, kes on ühtaegu kommunist ja katoliiklane, Leo Nafta, ja siis Leo Naftal toimuvad sellised väga kirglikud ja vihased ja tegelikult ka vägivaldse lõpuni jõudvad vaidlused ühe Itaalia humanisti Lodovico Settembriniga. Aga ütleme, Toomas Manni selline irooniline vaade siis pakub seda, et ühel hetkel siis sekkub seltskonda, tuleb üks selline Hollandi päritolu rikkur siis Mynheer Peperkorn, kes kuulab vaimustunult siis neid Settembrini ja Nafta selliseid raskeid filosoofilisi vestlusi ja tahab sellesse sekkuda. Aga ta on selline suurejooneline mees, et ta ei suuda ühtegi lauset lõpetada ja siis ta pillub selliseid poolikuid lauseid ja daamid on kõik vaimustuses ja Settembrini ja Nafta on häiritud sellepärast, et tähelepanu on neilt eemale pööratud. No ütleme klassika. See on vist ma tahaks tegelikult natukene puudutada ka Loomeliitu, et Kirjanike Liidul on nüüd uus esinaine. Kas Kirjanike Liidul on olnud üldse esinaist? Ei ole. See on esimene? Ta on esimene. Okei. Kuidas meeskirjanikud ennast tunnevad? Ei, mina ei tunne sellest ennast üldse häirituna. Ma pigem näen, et meie naissoost kolleegid on elevil ja rõõmsad. Mis mul selle vastu saab olla. Ja muidugi üks väga hea kirjanduspreemia, et naiskirjanikule, et selles mõttes, et see oli päris üks korraliku summaga. Korraliku summaga ja ta tegelikult ka päris adekvaatselt tegelikult seda praegust olukorda peegeldab, sest tõesti siin vaadata viimase aasta Eesti kirjandus, siis mõnedki, ütleme, suurem osa selliseid olulisi teoseid on kirjutanud naised. Aga Kirjanike Liidu osas jah, ma ei oska suurt nagu tugevat seisukohta enam võtta, sest ma olen tasapisi, kuid järjekindlalt sealt kuidagi eemale nihkunud. Ma olen nüüd, eks ju, sellises tavaliikme staatuses. Tegelikult ongi kummaline mõelda, et ma ju sain Eesti Kirjanike Liidu esimeheks 21 aastat tagasi. Sellest on juba oma jagu möödas. Ja minu huvid on läinud ikkagi sinna kirjanduse äärealadele üha rohkem, et mulle meeldib üha rohkem teha koostööd siis teistsuguste loominguliste praktikate esindajatega, kunstnikega, teatriinimestega, muusikutega, et ühesõnaga tõlkida nende väljendusviise näiteks kirjanduse väljendusvahenditesse, et see on mulle nagu üha huvitavam ja ühesõnaga see ka tegelikult avardab seda vaatevälja, et ma näen, kuidas näiteks mõtlevad arhitektid või kuidas näevad maailma, no ma ei tea, muusikud. Et see on minust ääretult põnev. Et kirjanikuna ma ei ole harjunud sedasi mõtlema, aga kui ma sellise mõtteviisiga kokku puutun, siis see tegelikult avardab ka minu vaatevälja, et ma oskan oma enda mõtlemist pisut laiemaks lihvida. Aga see ei võta ka väga ju enam sõna mingitel ühiskondlikel teemadel, nagu ma arvan, et ma ei ole, võib-olla ma ei ole märganud, et selles mõttes, et vanasti sa kuidagi kirjutasid mingitel teemadel nagu rohkem. Ma tegelikult eelmine aasta näiteks avaldasin sellises väljendus nagu edasi.org 6 arvamuslugu. Aga neid avaldades ma saingi aru sellest, et nende lugude see resonants on väga väike. Ja see on tingitud sellest, et
Mis ta maksumüüri taga? No jah, aga neid arvamusi ka on koguneb väga palju. Ühesõnaga arvatakse väga palju. Minust mulle on alati meeldinud üks mõte, mida on väljendanud see prantsuse filosoof Gilles Deleuze, et räägib, et kui sellises nõukogude totalitarismis oli rääkimine keelatud, siis me elame mingist teistmoodi sellises, ütleme pehmemas ja aimatavamas totalitarismis, kus meid sunnitakse rääkima, kus meid sunnitakse, eks ju, arvamust avaldama. Ja noh, ma olengi tundnud, et iga asja kohta mul ei pea olema väga selget arvamust, eriti just siis, kui ma ei tea mingisuguse küsimuse või probleemi kõiki tahke ja enamasti ma ei tea, eks ju, enamasti iga inimese vaateväli on piiratud ja näiteks avaldada mingisuguseid jõulisi seisukohti, ma ei tea, Iisraeli ja Palestiina konflikti asjus, see lihtsalt ei ole minu võimuses, mul ei ole piisavalt teadmisi. Ma pigem, eks ju, loen mingisuguseid artikleid või kuulan mõne enda jaoks siis autoriteetse inimese arvamusavaldusi ja siis sõnaga mõtlen nende üle järele. Mulle tundub just nimelt, et üks asi, mida ma tegelikult osalen ühiskondlikus elus küll omast arust, aga ma osalengi järele mõeldes. Et ma mõtlen järele ja püüan siis öelda... Ei reageeri? Ei, ma reageerin siis, kui ma olen ikkagi korralikult järele mõelnud. Ma ei ole päris lakanud kirjutamast. Muide, just vist paar nädalat tagasi seesama edasi.org avaldas minu kirjutise hirmu ja ohu teemal. Ma kuidagi mis ma sinna vahele tahtsin öelda seda, et mulle väga meeldib see sinu... esiteks ma tunnen Janni kuskil juba aastast 2009, me oleme niimoodi aeg-ajalt kohtume, siis suhtleme, räägime mingitel... Et meil läheb kohe mingiks teemaks, et me arutame kõik asjad alati kõik läbi. Et see on hästi põnev, et me väga ei küsi seal, et kuidas, mis teed ja nii edasi. Et me hakkame kohe mingite teemadega kirjandusest ja nii edasi. Ja siis kuidagi, et mul on alati isegi vaatamata kõigele sellele, et sa oled kuidagi eksperimenteeriv mingites kohtades ja sa katsetad ja nii edasi, et sa oled alati kandnud sellised ja võid isegi tunduda väga radikaalne mingites kohtades, et sa oled alati kandnud hästi humanistlikku sõnumit. Mulle tundubki, et see osa on alati natukene puudu, et selles mõttes, et miks ma ütlesin seda, et ma mõtlen järgi ja ei reageeri, et tunnetuslikult mind ümbritsev on väga siuke reageerimisühiskond, et kõik kogu aeg reageerivad, jube tore on, kui keegi ei reageeri, päriselt ka, või ta mõtleb järgi, ei reageeri ja siis loeb 10 ja alles siis ütleb, et ma arvan, et see on nii. See on äärmiselt sümpaatne. Ja, suur tänu heade sõnadest. Ma olengi seda järele mõtlemist seostanud selle verbiga reageerima. Seda järele mõtlemine ongi see, et sa reageerid oma reaktsioonid. Näiteks keegi avaldab mingit arvamust ja siis ma loomulikult reageerin sellele kuidagi. Ja siis ma hakkan mõtlema, miks ma seda reageerin, kas oleks mõttekam reageerida kuidagi teisiti, et ühesõnaga ma hakkan ka oma enda reaktsiooni läbi valgustama. Mina arvan, et sellest tegelikult, ütleme siis, kui ma üldse saan ennast intelligentseks inimeseks nimetada, siis just selle põhjal, et ma reageerin oma reaktsioonile ja püüan siis oma käitumist selle põhjal siis vormida. See mõtlemine oma mõtlemisest on alati väga sümpaatne, ja võib-olla sellega me võiksimegi lõpetada ja soovitada mida siis, et punkt 1, tulge näitust vaatama, punkt 2, lugege raamatuid, see ei pea olema Tšeliin, see võib olla Anton Hansen Tammsaare, mida sa soovitaksid näiteks. Ma soovitaksin seda vanapagana teemat. Ja see on väga hea soovitus. Mina jällegi soovitaksin, ma armastasin sakslast, sest seal on mitmed olulised teemad, muidugi, eks ju, armastuse ja surma motiivid, aga sellised seisuslikud erinevused ja kõik need sellised ühiskondlikud takistused, mis meie tundeid võivad kuidagi suunata. Kuigi ütleme, meie nüüd elame pisut teistsuguses ühiskonnas, et kui ütleme, Oskar ja Erika elasid veel sellises ühiskonnas, kus siis konventsioonid määratlesid suhteid, siis me elame ühiskonnas, kus meie nii-öelda suhted või tunded määratlevad konventsioone. Ja kas inimene võib õndsaks saada, on kogu aeg aktuaalne teema, isegi kui tal on teemonlik päritolu, et selles mõttes, et ja aitäh, Jan!
aitäh kutsumast, Toomas! aitäh ja kindlasti külastage Jan Kausi näitust Decorem, seda saab vaadata kuni juuni alguseni. Me oleksime võinud tegelikult